Ulamaye keramore samne rakí, Islamor lait dórai, baijje baijje undur adde teilla sura neelaibolla beggúnore toufik nosib formok. Wa Miyallaingar bari hoçé? Bormat. Ibiliccár bari hoçé? إن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. Insanor córiror roge roge cóitan duñre. Ibiliccá cóitan zodi Miyallaingattún aró boro ducmon, íte zodi roge roge duñre de óile, hé noóile ítare zodi añí mari no fari, honódin Miyallaingare mari faribó né? No mate, no faribó. Hoda Allah dile añí zari geli beça hoçé. Musolman ekzon óileyo, híba de uggwá musolman, iman wala, híba ekzon, ekzon. Íbar imani takot asé de híba ekzon. Tóile duizone duizon loi kiyá no faitto? Imanor takot hoddíyan dobol takot. Alhamdulillah. وإن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. Zodi 100, وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا. Zodi 100 zodi sóhi mujahed, 100 zodi toiyar ó, matro 100 zodi sóhi mujahed toiyar ó de óile, e 100 ín الذين كفروا, tará zodi 1000 óileyo, 1000or mukabalat Allah pake 100ore zitaibo. Endilla zitaibo hámaka, garanti zitaibo, kintu sóhi mujahed ówa foribo. Sola sunno, mosjidor betari sunno, fote fote zuakur no. Zodi héndilla zuakur adde mosjidor sola sur adde betari suro, fote fote zodi tablet kuro, raite dine zodi gan bazna goriya, héndilla zodi 1000 zaliyo kafer 100or mukabala zodi no faribo. Kiyólla no faribo? Sóhi mujahed bana foribo. Modot ín aite hámaka iman wala pakka muttaki ówa foribo. Zendilla niki Allah pake Gozwaye Bodoror maze tarare modot goijje. En zodi honikka mukottú dawa gorer de óile, manúic íba kafer, manúic íba kafer ói zaiboi, manúic íba Islamottú neeli zaiboi, íba zodi musolman hoó de óile íba murtad ói zaiboi, íbar sasti kotol ói zaiboi. En hoó de óile en ekkán foros añárar uore, musolmanor uore lazem hámaka adai gora foribo de en ekkán jinis. Aijja añára yián duniyaittú dahá zai felaito sai, Yahudi Kiristan ókkole añárar matattún, demagottún, Islamottún aste aste dure gori gori. Allah Kuranot hoiye, Sura Bakara 109 nombor ayat, ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. Yahudi Kiristan ókkole beci kucíc goribo, zate musolman ókkolore Islamottú dure goribolla. Ó Allah, yad añí kelami dito sai na ba. Islamore keéngori dóngco goribo, sereda hottún girar bútore, terfalor bacár bútore, e mozlum koumore keéngori ore sára zibonolla gulam banaibo, aine anewala nosol, soiddo gucthí, nati futi, luti suti, beggúnore gulam banaibolla ze plan fikir loiye, hín añárar matát nai. Hoi uddá no fari. Añára mone gorí de añárare beci ador gore. Ador íba asól ador no. Añárare asól ador goróiya zará accíl, ítarare onora siní loiyó. Arkanor zominottú ebeccót, zeéñtte niki bouwóttu uggúa burhá nai, keñlot uggúa, hañdót uggúa fua. Zai zaiyóre Bangladecór ulamaye keram ókkole, Bangladecór hestaniyo báiyain ókkole, zai zaiyóre gari gari hoór loi loi, fresh faní di di, théng duwai di di, añárare tuli tuli aní, mosóid, madrasa, bout ki ítara thiañ loiyóre thikul thikul cúna uddá zuraiyé, añárar dórmor yó goijjé ador, añárar yó goijjé. 2 bosór foijjonto añárare dórmore, mosóid madrasare beton di di, mosóid madrasa bañdí di di solaiyé. 2 bosór aní koi, zeéñtte niki Islamor torokki dahá zar, ekku fúañti matár mazé thak dóijjo fán dóri dhak mari diyé, "Hé mouloir fathi, eçé ar góli no faribá, bondó gorí diba lage." Bondó gorí diba de, zará bondó goijjé tará goijjé né honó? No mate. Tará goijjé né? No goré. Honó mosóidor, honó madrasar beton solar de honó asé né? Nai, kintu añárar zorurot fura goré. Onora tin gór mili ekkán dorhásto dile mottor, iyót ekkán leftin do dibo. Madrasar mazé 100 fuain asé, 1000 fuain asé, tobligor mazé edún manúic aiyé, ítaralla ekkán leftin do na, dibo né? Honódin sombob no, honódin no, bolke Islamottú dure goríbar monca, ze koumore gulam banaito mone hoó, e koumor juwan bahádur zin asé, inore norom goríbo, gunát baza di, in óilde plan. Hé, ze koumore gulam banaito mone hoó, tarár e koumottún elómdar tuli félaibo, elómdar uiththó no dibo. Hóde huzur, elómdar banaibolla añáráre bout dhoilla gorér to, ki gorér? Lal lal eskul bañdí di. 9 bosór fán, e fuain inottún, e eskul inottún, honó uggúa fua, aziya, uggúa Ingrazi ma nam lekí fare de, endilla aijjó honó fua no uçé. Uiththé né honó? No uçé. Hoyek bosór agottún, añárar maccá foólor fikire, añárar koumor fuainde borbad zaibo buli hoi, fikir gorí baade, góre góre praivetor bebosta gorí, 10 kelas, 12 kelas foijjonto bebosta no goittó bóli, aziya bidecór mazé Ingrazir mazé hotá hoódde endilla fuain toiyar óito né zonodin? Lal eskulottú toiyar óito né? Islam dóngco goríbolla plan. Bolke aró ki? 8ta baze imam sábore mana gorí diye, "Ei imam sáb, 8tar fore fuain fora no zaibo, Kuranor taalim ar no solibo." Hé ar baade zai, uggúaye dhahaito zai, ar uggúaye biskit aní hábai, dhahi górot, eskulot aní, hái hélo mari 4ta baze hon Rohingyar fuare neçai aijje. Fonna forai de neçai aijje de. Neçai aijje de. Elóm dat tuler de né buk banar de? Mor bái, hé, añára yó zodi ítara zeén añárar Islamottú dure gore, ítarare yó bondo gorí zeén mosjid madrasa ekkuare komzur ói zaibo óilla, modot sodot bondo gorí felaiyé, hé, eno dode añára yó bondo gorí felaiyé. Hé, bondo gorí felaiyé. Imam sábor 50 tiañ mace zodi tulto za ekbar maziye, tinbar tarik di. Aziya Ingrazi foraibólla añára bebosta gorí, uggúar ari maiyafua yódde racon besi besi, kesa torhari besi besi, 500 tiañ, 1000 tiañ muthor mazé zoma goríra, Islam cíkibolla, Kuranor taalim cíkibolla, uggúa fua moulovi sábore 500 tiañ diyóre Kuranor taalim de endilla nái. Añárattú zodi Islam engorí dure zargói de óile, añárar samne mustakbelot zai, añárar nati futi soiddo gucthi beggúnore aste aste siriyel dóri kiyan golaibar monca ar kiccú no. Etolla añárattú huciyar ówa foribó. Añárare ziín adot der, híin añárar asól no, híin añárar hótin, híin añárar honódin asól ador no, añárar cúddor ador no, cúddor ador goijjí de ítarare bondo gorí felaiyé. Ehón gorédde íba hótinor ador, hótinor ador íine honódin sóhi ador no goríbo. Aha re, Sokina Zorina beggúnore neelai félai, fotór mazé tejjam banai, ettór duñólar fuáñre fuáñre duñrai, zenat mubtala gorí, koumi bekkúare dóngco goríbolla fikir. Azi añára yó nizor maare, nizor bóinore neelai di félai, hóde thiañ hamagói tor bíntottú lowa foribó. Rariwá, uggúa rari foijjonto sóori sára nái. Zamai háraiyé dé bóle, ador gorédde íbare. Tui sóori laibo né, toré diyum dé eri zai. Ekkí gorí somoi zai mottor, toré ki bálai goittám hoó? Hóde aññí de Ingrazi Tingrazi no zani, añáre ki goríba? Osubida nái, tui volunteeroré faní hába faribí né? Hái, hái, hái. Volunteeroré faní hába bála loiyé dé, tor gai. Afsós. Sára din ekkán cobdo fisi fisi duñri duñri. Afani, faní, afani, faní. Sára din faní kúzi kúzi zenat mubtala gorédde. Añárattú buzá foribó, añárar koum eçé zodi nize eslah ói no fari de óile, honódino añárar koum ibá eslah no óibo. Allah Kuranot hoór, Sura Ra'd, 11 nombor ayat. Allah hoódde, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Honódino añárare añára bodoli no faille, honódino Arkanor zomin, añárar koum ibá honódin bodoli no bodolibo. Zibon bórolla añárattún gulam boni terbalor bacát zindigi gora foribó. Baki sóna báiyain, añárar zindigigán añárattú bodolito mone hoódde óile, añárare age añárattú bodoli fela foribó. Onora hoó, Miyon Lainga boro ducmon náki Iblis boro ducmon? Yián uddú hoói no fare dé. Honnúa boro ducmon? Iblis boro ducmon. Íba boro ducmon de, Iblis zade boro ducmon, e somporke Kuranor mazé otalika dolail ól asé. Boro ducmon de yián. Miyon Laingar bari hoçé? Bormat. Iblis zar bari hoçé? إن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. Insanor córiror roge roge cóitan duñre. Iblis zar cóitan zodi Miyon Laingattún aró boro ducmon ó, íte zodi roge roge duñre de óile, hé noóile ítare zodi aññí mari no fari, honódin Miyon Laingare mari faribo né? No mate? No faribo. Hóde Allah dile aññí zari goi de beça hoçé, moidanot zari goi de, fojoror nomaz no fora aram óiye de. آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے زمیں بوس ہوئی قوم حجاز۔ Sairó dhákottún kafere berai dóijje de óileyo, ek dhái kaferor mukabalat táki, ar ek dháiottún nomaz fora foribó de, héen ekkán nomaz. Jowan bahadur bóle jihadolla toiyar ódde. Ó bái, onore eçé táite age yián hoódde, one zodi fañs wokto nomaz fori, Islam palon gorí, one zodi uggúa sóhi mujahed bono, héndilla matro olfo ye kafi, bec no laibo. Sóhi mujahed zodi matro olfo, héddure kafi óibo. Aññí jihador foroziyotor sombonde hoitó saidde, kiyólla aññí to no dedde. Aññí ín zehénot fori zargói de, cúndor ín muháni ai zargói de. Sura Anfal, 60 nombor ayat. Allah hoódde, يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. Allah hoódde, ó nobi, ziín mumen ól asé, mumen ólore tuñí torgib do, jihador somporke torgib do. Hoóde jihador sombonde uskainna dile mottor ehón tóite fáça bac loi lamibói, keén óibo? Kessú no óibo. وإن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. Zodi sóhi mujahed boni, zodi uggwá pakka mujahed boni namaz dua loi, zodi uggwá muttaki boni zodi matro 20 zon zodi kaferor mukabalat za, 200or mukabalar maze, 200 kaferor mukabalat Allah pake ibare zitaibo. Ín háli agor thatkara imanor hotá. Añárar e zomanar imanor hotár maze zai, mosala óilde endilla tofsiror maze lekédde, duwa zodi kafer, íbar mukabalar maze zodi uggwá musolman fore, e musolman íbattún duwa kaferor mukabalattún fissá aiyonnan, fissá hoçonnan haram, jayez nai. Kiyá? Óde itará de duizon, itará duizon óileyo, ére bútore dini zon de kafer, ekzonottú de iman nai, musolman ekzon óileyo, híba de uggwá musolman, iman wala, híba ekzon, ekzon, íbar imani takot asé de híba ekzon, tóile duizone duizon loi kiyá no faitto? Imanor takot hoddé yián dobol takot. Alhamdulillah. وإن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. Zodi 100, وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا. Zodi 100 zodi sóhi mujahed, 100 zodi toiyar ó, matro 100 zodi sóhi mujahed toiyar ó dóile, e 100 ín, الذين كفروا, tará zodi 1000 óileyo, 1000or mukabalat Allah pake 100ore zitaibo. Endilla zitaibo hámaka, garanti zitaibo, kintu sóhi mujahed ówa foribo. Sola sur no, mosjidor betari sur no, fote fote zuakur no. Zodi héndilla zuakur adde mosjidor sola sur adde betari sur ó, fote fote zodi tablet kur ó, raite dine zodi gan bazna gorí ao, héndilla zodi 1000 zaliyo kafer 100or mukabala zodi no faribo. Kiyólla no faribo? Sóhi mujahed bana foribo. Modot ín aite hámaka iman wala pakka muttaki ówa foribo. Zendilla niki Allah pake Gozwaye Bodoror maze tarare modot goijje. Hozon? Matro 313 zonore. Hozonor mukabala? Házaror mukabala. Matro duwa gura, añcthoman tolowar, sówan zera, 313 sahaba, ruza loi, ruza loi, mein ruzat, 313 zon sahabare házaror mukabalar maze Allah pake zitai, 70 zon céc gorí di, ar 70 zon dóri aní bañdí di feli aró. Modot har? Beci gorí biya. Allar name tor gorí no hoiyó. Modot har? Oma, ín ulla hoó gore de na. Gozwaye Bodoror maze ze modot goijje Allah pake, ín Kuranor maze Allah pake zikir gorer. Ki modot goijje hondilla gorí, añí onorare hoggwá ayat pec gorí. Foila cúrur maze Rosul sallallahu alaihi wasallame Allar hañsé zaite dua goijje, Allah, 313 sahaba ín zodi fúrai zagói, keén goijjum diya, Islam de fúrai zaibo mán lager, en hoi Allar hañsé foriyad goijje ar Allah pake foila cúrut 1000 firista di modot goijje, alhamdulillah. Sura Anfal, 9 nombor ayat. Allah hoódde, إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ربكم ب1000 من الملائكة مردفين. Nobi alaihissalame zeéñtte Allar hañsé istigasa goijje, Allar hañsé zeéñtte dua goijje, fuañti fuañti Allah pake 1000 firista Allah pake fathaiyóre Gozwaye Bodor olare modot goijje. Hodún di? Namate hodún di? Hodún di? 1000, 1000 firista. Hodún zone 1000 ka lage? Ekzon óile to óito, 1000 ka diye? Ín óilde insanor ekkán buz motabek. Manúcor ekkán buz hísabe, dil hísabe, mone mone goríbo de uggwá firistaye ki goríbo? Héen hoibó bóli, musolmanor ekkán dilor cántilla ho házar hoiye? Arek ayator mazé 3000. Sura Ali Imran, 225 nombor ayat. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. Zeéñtte niki mumin óle mone mone, mone mone báfer, 1000 firistaye ki óibo? Óine no, óine no, hone óibo? Endilla zeéñtte afsúsot fori giyói, Allah pake 3000 firista asmanottún nazel gorí modot goijjé. Ho házar? Ekká dhoóñr gorí hoó na ze, ho házar? 3000, 3000 firista. Ar ek ayator mazé 5000. 5000 olla kintu corto asé, yián moksód añára. Mani thatkara imandar ówa foribó 5000 óite. Hondilla? Sura Ale Imran, 124 nombor ayat. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. بلى إن تصبروا وتتقوا. E musolman, tuáñra zodi sobor wala, estekamot wala, gunáttu basoinna wala, zodi thatkara iman wala mujahed ódde óile, muttaki ódde óile, hétte Allah pake 5000 fírista musawwimin, nokcanegar wala, dres finda, héndilla 5000 fírista di Allah pake modot goribo. Alhamdulillah. Aró boro alhamdulillah. نہیں تھے 313 بشر ذوقِ شہادت میں، خدا کے نام پر نکلے محمد کی قیادت میں۔ نہ تیغ و تیر پر تکیہ، نہ خنجر پر، نہ بھالے پر، بھروسہ تھا تو ایک سادہ سی کالی کملی والے پر۔ جہادِ بدر کا دن عزت و اکرام کا دن تھا، اطاعت کا ثمر تھا، ضبط کے انعام کا دن تھا۔ محاذِ عشق کا وہ کتنا حیرت خیز منظر تھا، ہزاروں کی مقابل 313 کا لشکر تھا۔ شواہد میرے دعوے کے ہیں ارشاداتِ قرآنی، کہ فتحِ بدر ایک آیت ہے من آیاتِ ربانی۔ ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. E ayat ibá ye kafi. Gozwaye Bodor ot hodún modot goijjé de yián. Tóile añára zodi Bodori sahaba ólor moto pakka mumin, iman wala, tokwa wala, gairot wala zodi añára boni fari, amol wala boni fari, oboicói Allah pake añárar moto Ruáingga mozlum ólore zinore zulum gora giyé, itará oboicói Allah pake itará beggúnore zitaibo, abbar Arkanore dan goribo incállah. Tóile age añárar esla zoruri, en no ze, kintu jihad hoddé yián foroz de, Kuranor sura sura fai, ehón ayate ayate Allah pake ki hoór. En hono hadisor kitab nai, ze hadisor kitabor maze jihador bohos nai. Bukhari Sanir céc, Bukhari Awwalor céce Kitabul Jihad, Bukhari Sanir cúru Kitabul Magazi. Cúdu Bukharir hotá hoiyí de. Oinno zedukkún hadisor kitab asé, ín bade fekar kitab zedún asé, híinot uddá gonimotor bohos, dofon kofonor bohos, cóhidor bohos, nai de en hono fekar kitab uddá nai. Tóile hadisor kitabe kitabe, fekar kitabe kitabe, suraye suraye jihador húkum zodi topke de óile, musolmanottún e jihad yiánore kore házai felon nan dorkar no, házai felaibo de no, bolke yiánore zahér goron nan usit, yián loiyore musolmanor kamiyabi asé de yián buzi, Allah taala beggúnore amol goríballa toufik nosib formok. Ela aiyó, ayate ayate Allaye ki hoiyé, onoráre foila cúrut uggwá ayat pec gorí, Suratul Hajj, 40, 39 nombor ayat. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Ó zulum gora giyé de manúic ól, tuáñrare ejazot diya giyé, ejazot diya giyé, hode ejazot diya giyé, zo, goró goi, foila cúrur jihador foroziyotor ayat ibá. Islamot Makkar zominor maze kafer ólore, kafer ólor zulum háite háite sahabaye keram ól ottacari beci faiyé. Faiyé de thaimor maze ejazot no de. Kiyá ejazot kiyá no de? Aijjó tará pakka mumin, Allalla buli foran doiya, héddur no bone. Musolman hoddé híba, namaz foitte asan, ruza rakíte asan, hoj goitte asan, inor maze foran no za. Namaz foitte yián Allalla foijjé de yián sobut óibo, zodi Allalla foran di faredde óile. Namaz foijjé de yián Allalla sobut óibo de, Allalla foijjé de cúdu yián sobut óibo, zodi íbaye foran di fare. Ruza Allalla raikké de yián sobut óibo, zodi íbaye Allalla foran di fare. Pakka mumin dóra óibo de foran diyar bela. Namaz forile pakka mumin, ruza rakíle pakka mumin nehi he. Eçé hottún pakka mumin dóra óibo de hotte, zeéñtte niki Allalla buli foran diya fore, foran di fare. Foran diyar bela zodi fissá za, fañs okto namazi, tahajjud guzar, héen zodi óileyo, hétun namaze mumin dóra óibo, namaz foijjó de ín tóile Allalla foijjó de no. Allalla zodi tuñí namaz fori farodde óile, jan ká di no faittá, foran ká di no faittá. Foran diyar bela muminor emtahan. Tóile Allah pake ejazot di bade zarare zulum gora giyé tarare ejazot dile mottor tara amburi lamiboi buli. Lamile, ítara lamile goi modot hontú faibo yián ekkán dilor mazé tái zaibo buli Allaye fáñti fáñti hoór. وإن الله على نصرهم لقدير. Allaye zodi tuáñrare ejazot dedde óile, zaiba de maçolla moódde óile, héñtte ze Allaye ejazot diyé, e Allaye modot gorónor mazé yó kudurot raké. Modot hone goríbo de? Allaye goríbo de. Allaye modot goríbolla dawai yó goijjé. Allaye modot goríbolla hotá yó hoói diyé. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. Ejazot diya giyé de uitarare, zarare niki nizor nizor góttun zulum gorí gorí bair gorí diyé, nahok hono kessú kosuri zara, kosuri ekkán, yián ki? إلا أن يقولوا ربنا الله. Cúdu ekkán kosuri, yián óilde musolman de yiánolla, musolman de tálla, nizor nizor góttu musolman ólor uore zarare bair gorí diyé, tarare ejazot diya giyé, zarare ejazot diya giyé, hoi ejazot diyé, ejazot diya Allaye sai táibo de no, Allaye ze Allaye ejazot diyé, e Allaye abar modot gorónor kudurot raké, alhamdulillah. Ar uggwá ayat, Sura Bakara, 216 nombor ayat. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Tuáñrar uore foroz gorá giyé, kital foroz. Tuáñrar uore jihad foroz gorá giyé, ziyán foroz gorá giyé hoór jihad. Jihad hoódde yiánor mazé ki zagói de? Namate. Etún mazé matito hoódde añáttu óran ladde no ni? Añí etún mati añáttu óran no ladde, ek cobdo hoi no farodde naki? Tuáñrar uore jihad foroz gorá giyé, en hoiyé mottor jihad hoódde yiánor mazé ki zade? Foran zade. Foran zonnán hone giyé fosóndo no goré. Etolla Allah hoódde, وعسى أن تكرهوا وهو كره لكم. Jihad hoódde yiánore tuáñra nafosóndo goró. Kiyá? Hoódde jihad mani to maramari. Islam mazé ken maramari abar? E dóronor hodin hotá hoó. Jihad mani maramari no. Jihad mani maramari no. Jihad mani sontorasi gorón no. Jihad mani sontorasore rukon. Jihad mani fetnare rukon. Yiánor nam jihad. Nize baze sontorasi gorón, yiánor nam jihad no. Laçi uggwá loi fara fara duron, wo mujahed nahi hai. Mujahed óite ibar bútore mujahedor ausaf fa za foribo. Mujahedor ausafor sombonde alok uggwá bohos. Ei se pikka nozore ain. Tuáñrar uore jihad foroz gorá giyé, ziyán tuáñra nafosóndo gorór, asolor mazé ziyán nafosóndo goró, yiánor mazé Allah pake tuáñralla beci beci balai ókkol raikké. وعسى أن تحبوا شيئا وهو خير لكم. Ziyán tuñí fosóndo gorór, fosóndo honnán, jihador moidanot no zaiba de luçi tákon, sóri gorí gorí hon. Añára bóle azad, azadi faiyé mane añára. Uggwá bou asé, duwá fua asé, ekkán sóri asé. Yián bóle azadi, eddúr niki azadi? Terfalor bacá baade ekkán thonut to mari no faro. Neeli zaibar cót, bái bari hoçé, hoóde ami Ruáingga, boci táken. Ene buá goráijje de, muhaddes óiliyo, dhaktor óiliyo, boro decór mazé ukkóçagiri goitte goitte buro óigiyo de óiliyo. Ki asé de? Gulam, gulam. Añárar gulamiyotor zindigi fitrot loi bodoli giyé goi. Añárattú eçé fitrot boni zar goi gulamiyot hoóde yián. Samne zaiyóre añárar nati futi beggúne hoibó de, añárattú kempot táite táite ubbác ói giyé to, tóile añárar yián gulam yián fosóndo. En hoi bade ítara ar honódin azadi no duaibó. Ehón añára zulum háiya manúic, aijjó háyate táite, añára zodi kucíc no gorí, añára zodi fikir no gorí, añára zodi ek ek zone ek ek matár mazé zodi no báfi de óile, honódino añárar anewala nosol óle Arkanor zominore azad goríbo honódin sombob no. Añí ayat ibát así. وعسى أن تحبوا شيئا وهو خير لكم. Ziyán tuñí fosóndo gorór, góror mazé luçi tákon, bou fua sibi dóri boi tákon, asolor mazé yián tuáñlla beci háraf, beci bura, beci bura. Hoóde bála adde bura ín añí forók gorí zani. Allattú keéngorí forók gorí diya foré? Añálla bála honnán, bou fua loi cídi ói boi tákon. Yián ena bála. Añár nozdiki yián bála. Allah hoódde no, yián bála no, bála honnán? Jihad ziyán tuñí nafosóndo goró, yián tuáñlla bála. Kiyá? Tuñí hailla binna foran di zodi mori zo, tuáñr nati futi anewala nosol beggúne azadir sáte Islam falon goríbo, nizor wotonor mazé zindigi guzaribo, nizor onor koborot, onor dadar koborot, fordadar koboror mazé raite dine isali sowab foóñsaibolla ziyara goríbo, ín beggún tuáñlla bála. Bála hoódde yián tuáñttú kintu bura lage. Allah hoódde, bála adde bura ín de tui no buzós, añí buzí. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Honnán bála, honnán bura, Allah zane de naki añára zani de? Dhoóñr gorí hon Allah na. Edún maincór abas ittirín de, Allah zane de na añára zani de? Allah zane de. Allah zeéñtte bála honnán, hóraf honnán zane. Tóile Allar hotágan dóribolla hon hon razi así, incállah? Allah taala beggúnor átore kobul formok. Sai, incállah, torof raká foribó. Allah ayator mazé aró hoór. Sura Bakara, 244 nombor ayat. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. Allah hoódde, ketal, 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 Allar rastar mazé ketal goró, jihadot lamogói. Lamogói, e maimot lamor goi eri. Saiyó muciyar, añí zari goi de, añí zor goi eri. واعلموا أن الله سميع عليم. Yián zani raikkó, yián zani raikkó. Honnán, tui zor goi hoódde yián, muke hoileyó zor goi hoódde yián, keéngorí hoór Allaye zane. Hoódde yián Allaye fúne, kolobe dile dile erada gorí lamor goi de yián, kiyólla lamor goi hone zane. Muke hoóiyoré zarigói hoódde yián, hoói zor goi de, ki hoói zor goi de yián, hone fúne? Allah fúne. Tóile buzá zadde, one zarigói hoó zor goi eri, dile dile erada gorí zor goi eri, one zor goi de yián moidanot zodde né náki tabletor kaçolla zodde, hone zane? Yián añí hoóidde né Allah hoódde? Allah hoódde, واعلموا أن الله سميع عليم. Lamor eri thík asé, zai baade tabletor kaç ekkán loi faijjós mottor, aijja bigin zais. Kiyólla zor kintu Allaye zane, huciyar. Sura Bakara, 291 nombor ayat, Allah hoór, وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم. Kafer, zeçé fo, dóri dóri mari bade ar kessú no. Oral, Allar oral, mar. Hé, ítarare engorí baijja baijja bair gorí do, zebabe tuáñrare baijja baijja bair gorí diyé. Tóile añára eçé luçi tákile, tarare baijja baijja bair gorí diyé, hé do hotá ín fa zaibo na. Ítarare baijja baijja bair gorí dibolla añárattú zana foribó hámaka. Zaibolla toiyar así né, incállah? Sura Bakara, 193 nombor ayat, ar uggwá ayatot Allah hoór, وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. Allar rastar mazé ketalot táiba. Hotodin? Zetodin foijjonto fetna céc no óiyo. Arkanor fetna céc óiye né? Islamor fetna céc no óiye aijjó. Islamor mazé fetna hote hote saigiyé goi. Iín hótom ówa foijjonto musolmanottún lagi táa foribó. Añára nizam ói táikki bóli, añára selfadur ói giyói bóli, añára aziya endilla hárabi ólor mazé mubtala ói táikki bóli, mosóit madrasattú dur ói táikki bóli, añára cíde ói giyói bóli, gúm zai felaiyé bóli, kafer mucrik óle añárar fit bar, fit bar din añára hoói no fari. Góror dorozar mazé aiyóre, onoré dawot di zargói de, one hoói no faro. Otoso one buzódde bálai gorér, onor zerfo baró loi zai, ebbe no farer hoileyó, ebbe no farer hoileyó, holi bahamot loiyé susukka haluniré. Kiyólla loiyé de? Bicar gorí dóro ni, ducmon cúdu Mog no, e Mog bagi no, onor góror duarot aiyé mazé mazé, one hoói no faro. Hoódde huzur, Mogor dorozat aiyé de, íba ducmon bóli one añáráre hoór eri, añára moiya, íba añára hodún bála goijjé faro né? Nehí he. Íba ducmon de yián uggwá ayat fori tóile. Yián mone raikko, háli jihador bohós ayat, siriyal dóri ayat boyan gorí de, duror mazé siriyal rakí ayat to mazé hála ói félai. Sura Anfal, 60 nombor ayat. Allah hoódde, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. Allah hoódde, toiyari lo, toiyari lo, i'dad lil jihad, kaferor mukabalar mazé takot zuronnan musolmanor uore foroz. I'dad lil jihad foroz. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Kuwwa hoiyé de cobdo. Eçé tiror namo nai, tolowaror namo nai, hátiyaror namo nai. Ze thaimor mazé ziyán lage, yíanor training loi fare fán. Kuranor mazé Allah pake kuwwa zikir goijjé de, tolowaror namo no olo, tiror namo no olo, hátiyaror namo no olo. Tóile e thaimor mazé tir, tolowar háçibo? Namate? Ar ki dhoóñr gorí háçibo? No háçibo. Ki háçibo? Hátiyar. Nam no dóre de dhoóñr de. Moge, Moge selfa dóre mane eto. Ó bazi, Mog hoilé dhoóñr de Rohingya, ar kessú no dhoóñr. Hátiyar, hátiyar ziba asé, híbar zorurot ehón, híbar training zorurot, híbar training loile, otóba eçé hottú, ومن رباط الخيل, gura falo goi, gura falo goi, gura falile hazor no aibo, gurar zagar mazé ehón gari, kiri? Gari. Zedukkún juwan óle sóori gorí gorí lak lak tiañ hamai hamai one SB-or mazé mari diyó, hín beggúne zodi Arkanor zominolla zodi, matro Arkanor zominolla zodi e juwan ólor one SB-or tiañ zodi zoma goittó bóli Arkanor zomin zuddó goríle one hoitó oddók kina faitó. Faitó né? 9 bosór foijjonto ek femilittú zodi matro 100 100 tiañ zodi ek bosórot 100, No faribá endilla 100, ek bosórot 100 thiañ zodi zoma goittó bóli, 9 bosóror mazé hodún óito, Arkánor zomin gura kini faito, hédun faito. Muçi sóilloi loi né maiyafua óle Ido kurbane hoós suor logói de muçi sóilloi. Zodi muçi sóilloi ore hoós suor kini faredde óile, añára ek bosóror mazé 100 100 thiañ zoma goittám bóli uddá Arkánor zomin kina faitam né no faitam? Kini faitam de Mog bagittú. Hédun wanes beçot mari uddá céc gorí félaiye. Etolla ín zodi zoma goró, yá diyan hoiyé, edat lil jihad, théng zodi loódde óile, eçé hottú zodi foicá zoma goródde óile, gura falar zagat, ette turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Etún mazé otometik Allar ducmon adde tuáñrar ducmon, Allar ducmon sára pitibir kafer, Allar ducmon, tuáñrar ducmon Mog bagi. Allar ducmon adde tuáñrar ducmon, otometik dórai zaito, otometik dórai zaito. Keén hoi dóraito de? Ó Allah, itarare mari dóri duñrai di, itara de cíde ói uldha aijjí no, itara de théng lor, itara de thiañ zoma gorer, aibó añárare háiye, eén hoi otometik dórai zaito óibo. Sóna, cúdu mattro uçé, Kutufalongor fílot, mattro uggúa ene sair báiyor zoma óiye de, uggúa fílor mazé uggúa naraye tokbiror awaz fúinne de, fúañti fúañti fañs gór mari félaiye. Ítara ar ki goríbo? Inde endilla kafer, ek musu faça man añçibo de. Islam endilla no. Islamor mazé maiyafua, gura, bura, komzur, inore maron mana. Ítara ín mane no hono. Islam loi oinno dormo loi soman no. Islam hoddé yián beci cúndoijjo dormo, ziyánor mazé gurar lehaz, gurar lehaz, maiyafua ólor lehaz, fottíkkán jinisor lehaz goijjé. Añí keka zai, ó, ín zodi deké, ítara otometik dórai zaibo. Moksod óiye de yián, وآخرين من دونهم لا تعلمونهم. Tuáñrar zodi edat lil jihad fa za, eçé hottú zodi thiañ foicá zoma gorá, gurar falor zagar mazé fa za de óile, ette to Allar ducmon adde tuáñrar ducmon dóraibo, dóraibo. Eçé hottú zai, وآخرين من دونهم, Allar ducmon ziín baire asé, ín bade, ítara bade ar hodún ducmon asé, لا تعلمونهم. Ziín tuáñr uçán uçáne fakkar, yián tuñí ducmon de hoi uddá no faro. Ítara ducmon de yián añára no uddá zani. Añára buzí de dustó, onor maiyafuare, onor zíyore, onor bouwore, foto foto gorí félai de, rasta rasta gorí félai de, ín dustó óibo né ducmon óibo? No mate, boro ducmon. Yáttun aró boro ducmon ar nái. Thíki thíki guli mari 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 félaito bóli to ehón fúrai zaito. Kintu yáttun aró boro ducmon hon tará, zará nise asíl ói, dormottún, Allattún, Islamottún, Arkanor zominor zulum ekkuare musi félaibo de adot dahái dahái. Yáttun aró boro zulum ar duniyait nái. Duniyair mazé zulum hoódde honnán, yián eri ek nombor zulum. Nise asíl ói zibon bórolla gulam bano, gulam bano. Yián óilde boro zulum. Mor báiyain, ó mor Rohingya koum, ó mor báire, one ekka gorí buzó, onor górottún, onor maiyafuare, onor bouwore, onor Islamor maidde ze córiyot mutabek asé, góttu bair no diya faribá né, incállah? Añára zodi tarare kurbani di félai de óile, ze honó koumore norom goittó mone hoile zena gorá foribó, zenat mubtala goittó mone hoile tejjam bana foribó maiyafuare. Ar ín no, ikká aiyó ela. Tóile un ducmon de yián ot faito. Ducmon de yián añára nize no uddá zani. Ó ayat uinot aiyó, Sura Bakara, 193 giyói. Sura Touba, 36 nombor ayat. وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Allah hoódde mucrik ókkole zeéngorí kucíc goré, mucrik ókkole zeéngorí, zeddúr kucíc gorí, mehénnot gorí, jihadot lame, ítara zeéngorí tuáñrar loi mukabela goré, tuáñra yó furafuri babe tarár loi mukabela goró. Yián mani en hoddiri, Mog bagir fuain zodi, siyon siyon Mogor fuain zodi goijjé faredde óile, tuñí ettór dhuañ loi keéne boi táila, tuáñttú yó ítarattún aró beci kucíc gorá foribó. Hoóde ítarattú sóro saman asé, mal sompotti asé, añáttu de nái. One añáre eddurór mazé hoódde, hoó no foribó, ayat íbar céce hoiyé. واعلموا أن الله مع المتقين. Ítara zeén furafuri kucíc goré, maçor mazé lame. Añára musolmane zodi engorí maçor mazé lamidde óile, hétte Allah hoódde zani rakís, zani rakís, laga diyóre sai deikkúm de no. Añí muttokir fúañti así, Allah har fúañti asé? Allah muttokir fúañti asé hoiyé de, náki sola suror fúañti hoiyé de? Huciyar, huciyar, muttoki ówa foribó. واعلموا أن الله مع المتقين. Allah muttokir fúañti táke de. Fariyum né incállah? Kintu kaferor bela, Kaferor bela, munafekor bela to mukabela goríbolla, munafek loiyóre jihad goríbolla, ítarar cókti goríbolla Allah pake Kuranot hukkum diye. Sura Touba, 73 nombor ayat. Allah hoór, يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. Kafer, munafek, zin asé, inor uore tuñí cókti goró nobi, ítarare ene sára no zaibo, ítarar uore kothin sasti dibolla, ítarar uore tuñí beci zobordosti gorí, ítarar uore tuñí ruob golai rakíba sob somoi. Ar uggwá ayate leng, bura, anda, atur, beggún golai félaiye ni, abar ar hodin abar ehsani gorí Allah ye ayat uggwá nazel gorí di, anda, leng, bura, bura ín nelai félaiye. Foila cúru kintu ayat ibát golai félaiye. Sura Touba, 41 nombor ayat. انفروا خفافا وثقالا. E ayat ibár maze, gura lamba ayat. E ayat ibár maze tuáñttu zodi bol laile yó, gom laile yó, háraf laile yó, bairó, bou duwá táile yó, bairó, uggwá táile yó, bairó, bou cúndor óile yó, bairó, hala óile yó, bairó, tuáñttu zodi gom laile yó, bairó, gom no laile yó, bairó, gorib óile yó, bairó, tuáñgor óile yó, bairó. Ki loi? بأموالكم وأنفسكم. Tuáñr nofs loi, tuáñr mal loi, ar zone dibo, agori sai táka no zaibo. Otóba añí thiañ diyum, tuáñra zo, héen no óibo. Héen óito bóli to héen óitta. Jihad hoódde yiánor maze ódode nomásor moto. Eén, fojoror nomás san bouwore zodi hoó, óile tui añálla nomás san fori dicce na, toré añí fottí din 500 thiañ dóri diyum, ada óibo né? Fojoror nomás bouwore fottí diya fán óibo. Zodi añí thiañ diyum né edún, tuáñra zo, eén hoi di feçar dóile. Na, fottek zon morotfua hoó, maiyafua hoó, ín beggúnore gola félai de ayat ibáye. Ehón juwan ól zara así, dhoóñr manúic zara así, añí dhoóñr manúic ítarare di feçar de no ni, no solibo. Íbattú hámaka hoçé za foribó? Jihador moidanot za foribó. Tóile añárattún Islam hoódde yián dormor maze beggúnottún aró musolde étalla fetna hótom ó foijjonto añárattú lagi táa foribó. Añára cíde ói giyói de étalla añárare seré dhákottún fitbá. Añí onoráre jihador waid no hoóir. Waidor sombonde edduggún ayat asé. Azab ki asé de yián? Boi tákot, añára zodi eçé boi táki, duandari loi, górbari loi, onoráre añí uggwá hádis uddá aijjó pec no gorí e sombonde. Zedún ayat ar de hádis, ziíne añáráre no zaile, no goille ze azab ín boyan goijjé, ín zodi fúnidde óile one hoibá de, no háçibo to óile, ín de nomás fori din kessú no óibo, zaga foribo hámaka eén hoibá one. Edún ayat ar de hádis asé. Tarfore eddúr hoi, añára ze nizam mari táikki, añára nizam mari táikki de tolla, seré dhákottún Yohúdi Kiristan óle añárar fitbá. Dolil hísabe, onoráre uggwá mesal hísabe, uggwá mesal pec gorí baade, cómoi céc óiye, fúrai diyum incáallah. Eçé añára ek sáfta, dui sáfta, ek mac dóri mehénnot gorí, ekkán kempor maze gór bañdí de, hone táibolla? Goru bañdíbolla náki sóol bañdíbolla? Ó bazi, yián honi faro, one gór kiyólla bañdó de? Manúic táibolla náki eçé goru bañdíbolla? Manúic táibolla bañdé de gór. Gór yiánor maze undur táne, no mato gó, bilai táke. Nomazor age. Nomazor age. Nomazor age. Accá. Tóile gór ziyán bañdí, yían bañdí de manúic táibolla, héçe kintu tilla sura, undur, bilai, beggún táke. Hín táke de, hín táke de, musolmanolla bañdé de gór, manúic táibolla bañdé de gór, hínor maze zehón uin táke. Tóile musolmanolla bañdé de duniya, duniya yíanor maze táibo de kafer, mucrik zin asé, hín táibo de cúdu matro e undur ar de bilair moto. Hín musolman zodi ziyata táke, musolman zodi seton táke, góror maze manúic ze lait dhoraiya táki seton táile, undur ar de bilai no neile, musolmano zodi suk kúla rakí, zodi lait dórai raké de óile, honó dino kafer mucrik fit bái no faribó. Hín zodi mocorit gole gái, andáror maze lait nifai dile mocorit gole fit báibo. Thík todruf, añára musolman nizam ói giyé de tolla, duniya yián baindé de musolmanolla, musolmanor duniyair maze táibo de Yuhudi Kiristan zara asé, Mog bagi zara asé, tara kafer, ítara táibo de undur ar de tilla surar moto. Añára zette cíd ói giyé goi, tara añárar mocori goli fit bár, góror duare duare ai fit bár. Hé no dóile añára ar cíd ói táki no faijjum. Añárar imani takot, imani jozba, dini talim góre góre, góre góre salu gora foribo incállah, zate añárare kafer ókkole dóra. Añárattú ehón hoekkán jinis zoruri de, ér bútore ettefak, yar bade nizor islah beci zoruri. Allah pake añára beggúnore